Сейчас прозвучит еще одна мелодия, а потом будет уже программа.